Maitei-singna masagi laupamda lau uzagi ngak senbio haijabada Central Force-singna yakidrei laitan pokpida lau khoiba chatlubasingda kuki-singna nauri kapsinduna attack torakpadagi charangnaba thokre. Khundrakpam Assembly Constituency-gi Sagolmang Police Station-na konba laitan pokpi Maitei khulda lau unanaba khoiba changrubada masing yamlaba kuki nupi amasung nupasingna saitup utup paiduna naurina kapsilaktuna attack torakre. Thaudok adu lau unariba laupam adu kuki-singgini haiduna lau khoiba lakpa Maitei ngasayo pung mapanrom tarakpada nauri kaptuna attack torakibane matam sangna nakalanigi marakta leitumna thanaba nunglangnabana singba chathanakhe kuki na ha mayam amana nauri paiduna sangsilaklaga Maitei singda kapsilakpada Miyoi ama makhongda panduna khara soki haire thodok adugi matangda laikai aduda leiba Miyoi amana pause sida hai laitan pokpi haireba mafam asida Maitei gi yumnak chamagi yankhairom khundaduna leire wafam adugi miyamgi sinpham lau singubana oiraga lai makhogi lau ufam asi laitan pigi sadu lampak haiba mafamduni Maitei yum sanariba mafam adugidi kilometer amarom tamaglapnai laukol aduda lau sangam kontrarom tamaglai apikpa laukol amani Revenue District na Imphal East ni laukol adugi hek loisilakpa sarukta yumnak kunmuk khundaba songphen haiba kukigi khulama lai hairiba khulasi Kangpopi District ki Cycle Subdivision gi manung challi pausna makhatana hai mi yamna su tadaba kuki khul adudagi khara khajik chatlaga atopa kukigi khul mayam ama tonga tongan bimaming thonjilaga khundasilakhre makhoina tholiba khulsing adugi mamingdi Wakan Village Wakan 5 Village haibana singba sing asene irang thoktriya mamangda khulasigi khunjasing asile tan pokpi Maitei khullomda lambi oina chatlammi aduga irang thokraba matungdagidi sing wangma lan thoklaga ikauromda oina chatkhre Manipur kuki amasung Maitei gi marakta yamna chauna khutthongnarakpa matam aduda kuki khulai paiba nahaki amaromna laitan pokpi hairiba Maitei khulasida landasilaki amasung yum kunthra hena mai thadokhe haujiksu Miyoi khara khuladuda hanjinaraklagasu ayambadi sajiwa sawambung amasung laitan pokpi khulda hangbo relief campsing da sangjafam lauraga lairibani laumi amana pausesna hai kuki ga Maitei ga hanaba horakba asi sahi adumadi lau panba ngamkhide adubu mamangi sahidi Manipur Police amasung Central Force na ngak selaga lau uhankhe handaki sahi asida su khunjasingna BSF ki kangbu aduda makoi lau uzage ngak senbio haina haijabada ngak senbio haiba yakide maduna maram oiraga ngaseyo anganbadagi hauna siba sangba tamba ama laklaga ni haiduna makoi kharana tractor puraga lau khoiba horakpani lau sangam khara khoiba haurba matungda kuki naha ahal thoraklaga akampet ngang saktuna nauri kapsilaktuna attack torokibane haujukte irang adu maikai kyadagi police personnel sing amasung Central Force sing sangsilaktuna control tawkhre Maitei singna masagi lauphamda lau panbada fawba kuki na ayatpa apanba pirakpada Central Force singna adubu mayoknaba ngamdabagi phibam ama lerakpada maikai adonggi miyamna yamna nungaitaba phongdongnarakle Manipur Kukilen haiba laite Foothill Naga Coordination Committee na phongdokre Manipur Kukilen haiba mafam laite wakhal sagalaga Kukilen putholiba sinai status da thoklaba irang asigi maroiba horakpam ama oiri haina Foothill Naga Coordination Committee Imphal gi maikai degi phongdorakre committee asigi meda cell na thadorpa serol magi matungina wakhal na sagalaga Kukilen thonjinduna makhogi lam oina ba honariba sina lamdam asigi yelhaumi gi lamsing munnaba amade asangba asumba adu muthanaba honabani puwari dagi ekhoina khangba ngamlebade kuki haibasi lamdam asigi yelhaumi natte Myanmar amasung Bangladesh dagi haijilakpa miyan chani Mount Kaubru Mount Thangjing amasung SP Road haina semdoktuna maming kya thonjilba asigumba thawong sing ase khanaba hawbata natana yelhaumi singda singna bani haina suserol sina phongdoklakli amaromda naga singna khundaba mafam singda lam khopchinduna kuki militant group singna bunker sajenba laifam safam sajenba lambi thingjinba amadi maram sadana sel khomba sina nungsi chanana punna hingminaba haiba wakhalon adubu thugaina ba honabani nagagi lamda changsilaga hingsa sathaduna lam loksinaba honariba sing yauna kuki militant singi ka henba thabok sing khudakta lepkadabani mapandagi drug amasung khuchukhulai kya pusilakton sathariba ka henba thawong sing asina lamda masigi tangdu laitaba phibamda akaiba pire maramaduna atopagi lamda changsilaga wakhalna sagatpa homeland semgatuna hanadagi laiminariba phurup singbu tokhai tahana bu honariba si khudakta lepkadabani yellow phurup singbu ikai khumnabaga loinana wakhalna sagatpa kukilen sangatpagi khompam handoktrabade yellow misingi mayokta lakholakliba thorang asigi sabsaba paukhum pinaba thorang tawduna laire haina so Foothill Naga Coordination Committee FNCC gi serolsna makha tana phongdorakle
Miyoi manga amasu positive oire punna tarahumdui sure. Manipur COVID-19 ki laisat tamna wangkhalak le ngarang phawbada COVID ki positive case nipan lerambadu ngasi nauna manga amaka positive orakpada ki punna tarahumdui sukre. Ngasi nauna positive oikraba miyoi manga adugi manungda ahomna nupi ne aduga anina nupane. Nupi ane adugi manungda amana Mantri Pukri area dagi ne aduga amana Babupara dagi ne aduga atopa amaduna medical college amada thabak tawbini. Nupa ane adugi manungda amana CRPF ki person ne aduga atopa nupa amaduna singjamai yumnam lekai gi area adwaidagi ne hairi makhoi thoina khutong thiningai oide hairi Uttarakhand gi Kedarnath manakta helicopter kaibada taret sire Miyoi taret tongba helicopter amanga seyo anganbada Uttarakhand gi Kedarnath manakta leiba chingsang amada kai khre thodok adu da Miyoi taret mak laikidra haina agency gi pawam na phongdorakle Uttarakhand gi Civil Aviation Development Authority na phongdokhibagi matungina helicopter adu se Kedarnath dham dagi Gupta Kasi tamna paikibani hairi thodok adu da laikidraba passenger sing Uttarakhand Uttar Pradesh Gujarat amadi Maharashtra dagi ngaktane Ayuki pung manga ka minute kun tapa matamda helicopter kaire habagi paw hek phangbaga National Disaster Response Force amasung State Disaster Response Force ki team camera mafam adu changsinduna mi kanba amati mateng pangbagi thabak paikhanaba honakhe thawdo asigi matangda Uttarakhand gi Chief Minister Puskar Singh Damina awangba thaki mifam ama pangthoktuna matung tarakpada miyamna Kedarnath laisangda lai khuramba zatpada khudong thiba thoktanaba kari karamba section thorang sing lokhatpa yabagi habagi matangda kupna khanakhi hairi IDP sing awaba kaya mayok naduna siba ngaibagi phibamda leiri haina cop map na phongtorakre kumja 2023 gi May 3 dagi Kukinat ko terrorist sing satharaki ba irang asina maram oiduna hojik tampaki mafam kaya da lanjena dun leiriba IDP sing awaba kaya mayok naduna siba ngaibagi phibamda leiri haina Committee on Protection of Meitei Victim Morek cop map na phongtorakle committee asina thadorokpa cherol mana hai mayum makai baisakhi badagi lanjena riba hojikna khangna chanabagi yumda Saidangduna leiriba IDP sing asi state amadi central government gi sakthong amata mapung phana phangde laingana IDP sing gi pidi batengbang ge polam sing mapung phana phangdaba amadi hengnabagi lanphamda matik saba thabak leitabana khamthengna awaba mayok nare kumja 2024 gi November amadi December da Imphal West district gi relief camp sing gi wangmada leiriba IDP sing gi oina hojik phawbu laingana tha amagi sing kg 10 hawai kg ani mi amamong gi pirakhi atai chana thanaba polam sing su akang namba sangda pidi relief camp ta leitaba IDP sing da samana ba sakthong phanghandaba maramna awaba kaya khangba ngamdabadagi IDP khara punsi longkhiba yawkhre maramaduna relief camp ta leitaba IDP sing asidasu samana ba sakthong phangana balengana honapam toi ahanba sokolakpadadi state lenga amade NGO kayana IDP singi awaba koknaba matam gi oiba mateng kaya pangbiramki hojikti miyamna mateng pangbagi sang hantarapa maramna awaba kaya mayok nare maramaduna IDP khudimakta lengakna samana ba miyeng haninge hairi Israel amasung Iran gi lan humni surakpa numit Israel gi nokthak lambi thingjenkre Iran da marphu Israel da tarasi kre Iran amadi Israel gi marakta afaba makhal gi khulai sizinaduna attack sathanabagi thawong numit humni surakpaga loinana akalani gi marakta sauna ama ata thokle masung misimina kya yaure Israel gi defense force na phongdokhibagi matungina ngaseyo anganbada nakalani missile sizinaduna attack sathanabada Iran gi defense ministry gi headquarter amasung nuclear project ama ata thohan bangamle loinana Iran gi miyoi marphurong sire haba chapchana khangle nuclear khulai semgatpagi thorang ama paikhatuna Israel da sauna singnarakpadagi Israeli defense force na Iran gi maroiba nuclear khulai thampham amadi missile factory singda attack sathakibane matung tarakpada nakalani na khut hanaduna nongtaktagi attack sathanarakpadagi Israel na Iran gi konung Tehran da leiba yamna maroiba thau thampham oiriba Saharan oil depot da attack satharaki Tehran manakta leiba oil refinery amada so missile kapsinduna attack satharaki matawasumna nakalani mangna afaba makal gi khulai sizinaduna attack sathanarakpadagi Jerusalem amasung Tel Aviv ta siren khongduna miyambu mikup na hom singnaba khangankhe nakala maramda Israel gi Prime Minister Benjamin Netanyahu na hai hinglung thil naiduna Israel gi maroiba mafam kharada Iran na nongthaktagi attack satharakpadagi tangai fadana Israel na su Iran gi tongan mafam kharada nongthaktagi attack sathakibane ngasi sathakiba attack singda Israel gi maikaida miyoi tara amad Iran gi maikaida na miyoi marphu siki haina agency gi pauna phongdokli seraksida Prime Minister Narendra Modi na Israel amadi Iran gi marta sonariba lalasi gi matangda lauba phirepu opposition na yaningdaba phongdokre
Tampaka tainabada leiriba kukisu camsing lawthoknaba thabak paikalakpada kukising matha saba haude kangluki irang namaram oiraga sahi anirom lebluraba matungda thasagi mapanda kukisu militant sing amasung Ministry of Home Affairs ki officers singa unaduna wari sanaki badugi matung tarakpada Tampaka tainaba singi district singda leiriba kukisu camsing lawthoknaba thorang tawba haude thawong sing asina kukising da pendaba amasung akiba kaya mayoknaba haude hairi pistok adu the central government ki maikaidagi hana leiriba su agreement asina taba hena effective oigadaba sugi term and conditions sing semnaba thorang tawri haidiba conditions sing adu semba loidri phawbudi su agreement asi makhatana sign tawnabugi phibam leite haujuk leiriba Tampaki district singa tainaba singi district singda leiriba sugi camp sing asi lokthokani punna su camp taramari leiriba singi manungda tareti lokthokлагani army gi maikaidagi sugi camp hanta hanaba yamna kanna suggest tawrakle haina khangalaki badugi makha tarakpada center gi maikaidagi Tampaka tainaba singi district singda leiriba sugi camp sing lokthoknaba thaurang sing paikhatpa horakpadagi Sadar Hills Association gi maikaidagi haidibu khongthang asida yamna kanna yaningdaba phongdokkhre Tampaki district ki oina additional authority gi mahut siliba Sadar Hills Association gi maikaidagi sugi camp sing lokthoknaba natraga atopa maphamda hongdoknaba thaurang sing paikhaliba se akana mongda condemn tawi thawong ase yamna khudongthine oiba amasung maitai khaki interest da yenglaga thabak tawba amani sugi designated camp sing ase peace accord amagi makhada kuki gi ancestral land da hangdoklaga leibani haidiba camp sing ase Manipur da tholiba irang asiga mari leinana bo honaba siyamna chumdaba amani designated camp sing ase atopa maphamda hongna bo honaba ase yaba ngamloi thawong asi kuki singi dignity identity amasung territorial right ta attack tawbani haili BJP ki spokesperson Michael Lamjathangna su abrogate tawna PM amasu Home Minister da taksim khre haidi India government amasung kuki militant singa chathariba su asi makhatana chana handraba khaktada lamdam asida shanti purakpa ngamgani haina maikai kayadagi central government da pressure piringai serak asida BJP Manipur Pradesh ki spokesperson T Michael Lamjathang haukip ki maikai dagi KNO amasung UPF ka tawnariba su agreement ase khudakta abrogate tawgadabani haina India ki Prime Minister Narendra Modi amasung Home Minister Amit Shah da taksim khre haidi BJP ki spokesperson asigi maikai dagi center da taksim khiba warol amada state asigi elected government ase collapse badagi sahi asige February thadagi procedure role lairakibane loinana karigomba su agreement ase makhatana sangdokpa tarabadi Manipur da tangtadaba phibam ama mayoknarakani haukiba sahi 2023 gi May 3 dagi Manipur da tholakiba irang ase haujuk phawba laksinba gamdabagi miyamna pendaba amasung central government da thajadaba kaya lairi media report Ministry of Home Affairs ki maikaidagi su agreement adu makhatana sangdorpa yai habu wapam phongdorakiba da BJP ki spokesperson asigi maikaidagi nunglangba phongdokladuna asigomba warep asina Manipur ki territorial integrity amasung constitutional identity da akaiba kaya pirakane haukiba sahi 2001 da Indo-Naga ceasefire da without territorial limit haiba wafam yaukiba dudagi Great June Uprising thaudok thoktuna naha taranipan gi punsi mangkibani loinana sahi khudingi June taranipan ase symbol of resistance ona ningsingduna thauram pangthoktuna lakle thaudok adu thokiba sahi kungamari pharakpaga loinana kariguma su agreement asi amuhana sangdokpa tarabadi 2001 da thokiba thaudok adugumna paksana tangduleta da phibam ama mayoknagani civil society group students union amasung community organization kayana president rule gi makhada nakal namtagi oba warep amata laudana ba hanadagi hauna kholaw kaya lauduna laklibani paramaduna su agreement asi khudakta abrogate tawgadabani Ministry of Home Affairs ki maikaidagi su gi ground rules sing sana hanba ngamdabana effective oiba ngamdribani Manipur gi singi lamda hingsa thokaliba insurgent group sing asi laksinaba ahanba miyeng thamgadabani hairaduna haiba group sing asi militant ama oina treat tawgadabani peace partner ama oina central government treat tawroidabani haina akan wafam palle